Khabai khubai lamsogo. Sir Jiten long live. Long live, long live. Sir Biswajit long live. Long live, long live. Bubagra ki! Bubagra ki! Belaino hambai chini media takhuk tei hasteni joto lukurokno. Tini chwng chini o Mandai Pulinpur je constituency ni kwplai wngmani salno chwng tini victory rally hisabwi chwng khlai tongmo jorao no mo Santinagar VC. O jagao chwng khnakha je Bubagrano phan rwnani bagwi prai 11 family ni 33 voter tini borok BJP ek somoi khlai tongmani, borok tini yakarwi chini Bubagra sara tai Tiprasano mwthang manliya, a kokno borok poito chamani bisingtwi khai tini Tipra Mothao borok join khlai paikha. Aboni bagwi borokno ang belai khe khabai khubai lamsogwi naharo. Tai chwng tini obo o je joining khlaimani yagulono chwng saimankha o Santinagar VC advance tei waisa borok VC kwplai wngkha, aboni bagwi borok advance borok BJP se khlai mankha hwnwi ang tini o jaga boni mungwi ang tini ghosna khlai klangna muchungo hai se. Tongo, khoroksa khe chini yang booth president tongo, mo iko yang, kamse kam Dulu Debbarma, hwnkhe yango ek somoyo ang to bono IPFT ni simi sinimani, bo hoito kwcharo BJP thangkha hinwi khnakha, haiphano bo tini tei waisa ancholik eba chini Bubagrani thansa borok phaikha. Aboni bagwi borno teibo hambai ma rw teibo hambai. Tabukso jora je Santinagar VC o 39 ta borok vote mankha. Bwskang thangnai 17 tarikh o chwng counting khlai phuru. Abo motamuti tini 33 family, 33 ta voter phaikha mane no. Tei koyekta voter tongkho hoito abo kwrwi baksa no hai se abo agami koyek din bising borok bo phai painai abo hai khe. O jaga o tabuk BJP mukto wngkha bo srai srai o jaga o, bwskangni salni simi Tipra Motha Bubagrani je kok bai no o jaga o bwskangni salrogo choli sinai abo hai srai srai wng thangkha. Personal belai belai hambai ma rw sir kwchang jorao. To angni kok tongmani mondolni member. BJP ni bagwi kaj khai tongo ang. Hai phano tabuk sak jora Bubagrani netrite. Tabuk chwng to Tripura hao chini ha ni bagwi chwng uansugwi no khaimani, BJP no kaham no hwnwi uansukmani. Hai phano chini success wngliya, tamogwi BJP rok chwngno to dokan no rwo, tangwi phainai phainai sao, phaiya. Tamni bagwi mane borok chwngno sao, "Nong chini sorkar phaikha," phaiya. Tamni bagwi borok corruption khaima no kwlaio. Ebo hai phano chwng tabuk Bubagrani netrite chwng Bubagrano hamjagwi Bubagrano logi rwna bagwi chwng phaikha. Nwng khe bo bahai khe duka mankha je BJP o tongwi? Mane chwngno tam tam khlaiya. Phuru bo chakiri rwnai hai khainai abo sakha. Hai phano chwngno success khailiya. Abo kubui kok. Hwnkhe tini bo rajniti khaio chwng national party. Hai phano chwng maya, je chwngno rwna hwnmani abono chwngno sukliya. HP bo riya chwngno, bebak chwngno joto jagano duka khaio. Aboni bagwi chwng bono swayam sompurno bisas khaimaliya, chwng Tipra Motha o join ma khaikha. 2014 ni simi khai phaimani ang. BJP o. Oro kebo phano kwrwi kho. Ang no last o paithak. Hwnkhe Nirmal Debbarma, Mondol President. Bono chubanai bo angno, bono twidulnai angno, tabuk sak jora last o paithak khai tongo ang. Hai phano ang bini logi, bono logi rimaliya, tabuk sak jora bo ani sacrifice khaimaliya, ani bagwi bo samung tangmaliya, ang bono hamjakmaliya, koisuk kok. Hwnkhe nwng Hambai ma rwo tini sarik kwchang jorao, tini 28 tarik, 4 mas 2026, tini bar wngkha hwnkhe to Mongolbar. Tini ang ekdom khabai khukbaino oto bosor BJP khlai phaimani bisingtwi nai ang Santinagar VC ni Takarjala mondolni ekdino kaisa booth president tongmani. Hwnkhe tabuk a booth president tongmani bisingtwi nai ang hai phano BJP khlaimang khlaimang saimankha je BJP chini Tiprasani bagwi bethaliya, ang chajakliya BJP no. Hwnkhe aboni bagwi nai Maharajani yak romsinai, Maharajani je phan, a phanno teibo ang bong logi thangwi nai phan teibo manjuwi taisa phan kwbang khlainai. Ang tabuk chini Mandai Pulinpur, chini sir MDC, bini Bo baino ang tabuk iko bini bwskango no phainai tini ang Maharajani je potaka tolao phainai ang samil wng phainai. Hambai. BJP ni khe nwng soi soi no chajak ya wngwi phaimani aro. Ang BJP no ekdom chajak liya no, tai hinmale borok chwngno asa swrwmani 2026, tabuk 2026 ni bwskangni election thangkha paikha thanaio. 17 ta o counting kha, kintu aphuru no borok chwngno samani kaisa asa khlai tongmani je borok taklai 2026 wngkha khe BJP jeswk phano ADC hapang khlainai 28 ta 28 ta hinwi borok jeno protishruti rwmani, o protishruti abo betha liya ekdom zero wng thangkha. Hwnkhe aboni bagwi ang chajak liya borok je kok samani abo ekdom obastob samani bagwi ang chajak liya, a chajak ya bagwi Maharajani je imang, o imang no kubui, hai hinwi ang o Maharajani tini phai paikha. Hambai.